Kwthar nung to interview Sakha khorok sama sinu nei a borok no nung sosi de sinu itong ma ta thangai nukhana sini na ta a borok sabo mane brini sata moklaibo pujani bini yongphon sau pujani bu phani mung tamo awla amala a horo Sanjoy bai puja bor malai itong mani nogore naki kubuni jagao kebuni nogo sabuni nogo pujani nogo bin nog ya sawa baka bini nogi ani sawo bo a parania bini nanan parok lain ta khorok busuk phai norong no bu phai ka buna ka 3 jona ta 2 jona ta tongo 5 jona tongta nor khorok tamni bisingo tabuk tok nini dol khorok sa thui thangka nung tabuk besai tongi manko nung te khorok sa sinungun saka ge nung tabuk nini dol ni bagai nung justice da nai nayo ki tabuk nung goro thana nai a jaga thana tira jao thangnai acha nung choisini sini na bla borok no ge pujani photo rok abo hai to tong koitao no Sanjoy phun khlai nai horni jora ringi tilang thangka apro satta rusnami khono bafro ang boyang thangtong khana mana bokol khang thangkata boyango tamai phele ke noro yang da yang ko scooty bai tamai bukhana rok na asuk la thabai tambai bukhang saisimalia lengjang mangchang ge thunai Thaniel no ke tambai bukha am baino janu bu am bono ang bono sur mana khakya mane Thaniel ta busidi ne ta an bolaka an stangsu busu ajoro Sanjoy bo jagao apro bo aingo obo to tira bari bai onek chalo obo to bolka thal gana umi tong hakya bhai ki nor khoro thunai Thaniel joro pasa tong mani ajora unor no phai bu hakya mane u jaga singno buthagro gai ya arni ang singknyo oro baki sokbaki saimalia kini asu burja bothra to noro gotabo spot phaijak nuk khana ba khana kana gai je 25 tarik ni gotna borok tin bondu phailai mani toirasbari wo bongni hamjangmani buri be malai nai nei gai aro ti borok gotnang laika gai na Bunairok na tabo sing rommaya ko ebong goya ko sing tabo tojonto khlai bini bumung rok karin nai taksu jotoi sing just tabo information mangkhatini phaikya FSL team phaikya abo tabo collect khlai tongo ge baki sing tabo tojonto je manmani abo action khlai jangnai taksu jotoi sing mention khaya ko kyabno যদি বসিন থানিও খবর দঙাবো जों তদন্তনি সাথে আবার তাকসে জরতই খলবইতনি যাক না কক বুফুরু রমজাংনাই রমজা ইয়াবো তাবো পুলিশিং খালাই ন আবো তদন্ত খালাই কারি জাংনা আচ্ছা স্যার তমুং মানজা কাঙ্গাই যে ও গোসাম সিত্র খাইনি ন বরং বুমহাই ইয়াপ্লিসনে এবা না মা আইনি যেটা তংমানি আইনি দ্বারা তংমানি তাবো বিএনএস কতালনি যেটা সেকশন তো মা সেকশন মোতাবিক কামনা বংনে জিনিস তো Bumani foto kuno mani dong man kasar না তাকসে জতই তো মাইয়া কিছুটা সাসপেক্ট FSL টিম abono কালেক্ট লাইকা जों abono সিজ খাইকা FSL রহনাই एग्जाम नि बागै बो थानानि फेमस जों सिदाय थाना sarni ni sinu ke sar आं के सिदाय थानानि एसआई Kwthar Debbarma सेकेन्ड अफिसार norok ni Thaniel to thigani koktoma manka fiaba je bujok mani koktoma rok norok bufru khanaka जों दिनै खोनाव tini si khanao nga thimani le bufru khanaka tini no khanao norok ni Thaniel je thine bobo hai borok बो बरो काहाम न सराय फांजनि जे बय बाय वाबो वालाया बो बोलाया तै बो फाबो सराय फांजनि जे बरमा आजि सारि माया बोमा से लाबारा रा होय आजि सारि बरमा bo kuno fake mung jao aba hai borok rok da बो फेक मुं बसाया कुनु बय वाला सलाय बो करे ngai bo bini mang kthile tapsa jora kami o sokpai kada sokpaya ko tini norok bo jaga phaijak tabukle tira jakani ngai je bono telangnai ringai a borok le ro romjakha tapsa jora tei romjakha tabo bo thanawang na sirai mongko o Kwthar ke romjakha da Kwthar iko tabu chini lagi police ni logi wo Kwthar dei Thaniel no bumani kuno mari rok mana mangkha latha aba hai rok latharong manka Hado hai belai kena wana masin jawa kirim masin jak. Hado hai tadak sidak mambli ka sebega sosial media wo. Mokol baitang eba ku baitang nadak sidak mambli.
Ingite tak te bok sonok punya nom mampli no kunyo kam ke sai mani tong na ba kam ki no puji mani tong na tini ne mampli po wai no ingite tak te bok song tini ne mampli ko wai che hana hai thana salo sini takok Thaniel Debbarma wai ke beli kino boi Kwthar jamani yaulo beli kino bini logi bo sini korok cha takok Kwthar Debbarma tongo tai abno te nai bo tini salo sini takok Thaniel Debbarma wai ke Kwthar jaga abno te sini te tak te bok song no kowe kong no soi kanari ka sini takok Kwthar Debbarma te amni yang lo belai kino sini takok Kwthar Debbarma bo bini logi thanai bo belai kino sagrok to khumani nai ba khondrok phadi winai belai kino tongbai ka ngite tak te bok sonok mapli no bo bojimani tongna phani ngite tak te bok song bisi kok cheoi thanai salo sini takok Thaniel Debbarma boi Kwthar jamano tinai tinin salo bini logi tongnai sini takok Kwthar Debbarma sini te tak te bok sonok tam hini kok kasar ke ba bobai ke message rika abno tinya sengkisa kam ke bojoi nalena tai kami amsani bororo bo belai kino sini takok Thaniel Debbarma no bo ke bo bai walai maro kari hini nai ba wai kowe kongno sawi kanari ka ngite tak te bok sonok kisa kam ke nai tongdi tini no mapli no Arong sor bang kau kan kemalia. Bulu bo an gana na sudah. Bo lengka. Hah? Sih ke bayar. Aku masih ni ke bau. No ko sabo. Kwthar nang to interview Sakha korok sana sinu nai a borok na nang sosi de sini uitong Ni tak man tak tangan nukai nak sini nak tak. a borok sabo mane brini sata moklai bo Puja ni bini yong pun tahu. pujani bo phani mung tamo Awal amal. a horo সঞ্জয় ভাই পূজা বড় মালাই তং মানে নগরে নাকি কুবুনি জাগাও কেবুনি নগ সাবনি নগ পূজানি নগ Bin nog yang tahu apa kan? বিনি নগ জ্ঞানী সাও Bo apa ran ya? Bini nanan parwa lain tak. খর বুসুর ফাই নরং বু ফাইকা Buna kayak 3 জন ada 2 জন. Dah tunggu pas 6 জন tongka. নর খরক তামনি বিসিঙো তাপুক তক নিনি দল খরকসা থৈ থাঙ্কা নং তাবুক বসাই তংই মানকো নং তে খরকসানো সিনুগুন সাকা গে নং তাবুক নিনি দলनि बागै नों জাস্টিস दा नाय नायो कि ताबुक नों बर' थाना नाय Aja kan? तिराजाव थांनाय अच्छा नों सयसिनि सिनि ना बेला बरक न गे पूजानि फटो रक आबो हायतो तं कयताव न सनजय फुन खलायनाय हरनि जरा हरिनि तिलां थांगा Apro sata harus namanya kono bapro ang boy yang tang kan mana bokol ke ang tang kata boy yang तामै फायलागोन र yang ada yang kau skuti bay तामै बुखान रक नासो lata bay tambay bukang saya cuma lihat lengjang mangsang गे थैनाय थानियल लखे तामै बुखा ang boy no jangan bu ang boy no suruh mana kakya mana Thaniel tak busi deh ne ta an bolak an stang siu busiu आजराव सनजय बो जागाव apro bo aing bo अब तो तिरा बारी भाई अनेक चालू अब तो बोलका तो जाना उमी तंग क्या भाई के नरखर थैनाय थानियल जरा पास दङ माने आजराव नरङ फाइबो फाइका mana jaga singno buthak ro gai ya arni ang singkene or bagi sok bagi semalia kene asu burja Kwthar to noro tago uspoto phajak nuk khana ba khana kana kai je 25 tarik ni gotna borok 3 বন্ধু phailai mani toiras bari wo bongni hamjangmani bribe malai nai ne kai aro ti bro gotna nglai kai na Bunairok na tabo sing rommaya ko ebong goya ko sing tabo tojonto khlai bini bumung ro karin nai যে মামলা খাইতামনি তাবো শুধু জরদি সময় কেনা taksu jotoi chung just tabo information mangkhatini phaikya FSL team phaikya abo tabo collect khlai tongo ge baki sing tabo tojonto je manmani abo action khlai jangna बुनाइरनि के बुनि मेनसन खाइ taksu jorotoi to sing mention khaya ko kyapno jodi bochin thaniyo khobor tongo abo sing tojontoni satte abo taksu jorotoi kholoboi toni jak सार बुरग रमनानि बागै na kok bufuru romjangnai romjak yabo tabo policing khlai no abo tojonto khlai kari jangna আচ্ছা স্যার তমুং মানজা কাঙ্গাই যে ও গোসাম সিদ্রাখানি নমো বরং বুমহাই ইয়াপ্লিসনে এবা na ba aini jeta tongmani aini dara tongmani tabu BNS ka talni jeta section tongma section mutabik kamna bongne jinis to যে বুমানি ফটো কোন মানি জগা মান কাসার na taksu joti to maya kichu ta suspect FSL team abono collect khlaikya sing abono seize khlaikya FSL rohnai exam ni bagi ও থানানি ফেমিস jeng sidai thana
आं सिदाय थानानै SI Thaniel Debbarma second officer. Norokni Thaniel to Tigani Koktoma Manka. Fiaba, Je Buzokmani Kokmarok Norok Bufru Kanaka. जों दिनैसो खोनायो Dini Sikanao, Gatiman Lebufru Kanaka, Dini no Kanao. दिनै खोनायो Noroni Thaniel Jetine, Bobo Hyborok. bo boro ka hamna surai phangchini se boibai wa wala ya bo bola ya dai bu phabo surai phangchini se borna aji sari maya bo ma se labara ra oi aji wi sari borna Bo Kuno fake Mungzao Abba Hyborok Rokta. bo phek mung bo saya kuno boibai wala sublai bo kore Gay Bodo Bini Mankatile Tapsura Camio Sopakata. sokaya ku Sokpayako. Dini Norok, Boza Pajak Tabugle. tira za kanyo Gaze Bono Telangai Ringai, A Boroglero Romzaka Tapsuzarti. romzaka Romzaka. Tabu Botanawong na? sirai mongko Oh, Kwtharke Romzakada. Kwthar iko tabu chini lagila Police ni logi wa. Kwthar de Thaniel no Bumani Kuno Mari Rok Mana Maka Latha Abahai Rok. la tharong mang Latharong Manka. Ginor chekor mang zagrok mang A Burinela Shiwi the Manka Tapsuzara. tabu su zora sung nu ko sinya Nang Thaniel Nita Maklai. ang bini yong Kwthar Nile. Kwthar hingga ka chungla lana sakalai Noroni Thaniel to tabuk osungsar no yakari thanga na tok sungsar non tai khoroksa sakduku manjak Kwthar fiaba thune ni bagai norok justice buzorti nai tong tabuk जों जे Bunairok no jotono no naitokui rom nani bagai जों omni bagai jas nayo tai romai manja khanga ka जों bong no phasi wadar dina nei phasi wadar ditu no जों sau Noroni mamla khlaimani bo tabuk police yasagai na khaya fawa fiaba tomung no o mamlai yasagai na mani ulo police kara ya free na har yang ken norok tam khaina ya jarawo para basini boro bai tam salai nayan dun kata Bunairok re bozagani raja kami khorok busuk na khorok busuk sung tabuk salema ya kuno jortui ni saimanta thune Thaniel ni bobo jagawo dukumanka bo khorok phatika ga phikung rok phatika ga ya bobo rajak ma hairo Kwthar le Kwthar ni ka kunjo bo khorok ki saptui hage po ga phikung rok nangtam wanchuk borok tomung haimya klai da buza khana eba tamangi buza khana boro to mung hamya khalane rok buya kutabo sanai buya nangnai buya borok logiri na hina hajani se suwa ke phek bini yong pha burini ngai borno thangbaji hingga bonor bor hai hai hinai hingga po bor kisa hai se borno ta seri phiri ge puku ni chung saimanta